Hello bai, aswk hamjago chwla YouTube o tini 5 tarik 9 mas 2024 ni norokno Shillong tini number rina thangwi tong bai song. Norok channel chajak khe hwnkhe channel subscribe khe tei bell icon click khe notification mano jar khe. Hwnkhe bai song miya phuru phaio 67 tai 6780. Hwnkhe norok nugwi mankha 6780. Miya phuru norokno ang target rimani 80. Hwnkhe second round o chwng success wngkha. Hwnkhe bai song nugwi mankha tinini, hwnkhe chwng abono tini calculate khai nailainai. Hwnkhe 8, tarpore 5, tarpore 2, tarpore 3, tarpore 7. Chwng oro 73 mano, hwnkhe norok 73 phano target khai tongna khe mano, 73, 37 khai. Hwnkhe tei kaisa chwng nainai 80, 67. Hwnkhe 67 bai 80, hwnkhe 3, 2, 6, 8. Tarpore 8, tarpore 4, hwnkhe norok 48 bo thwngwi mano, hwnkhe 73 bo thwngwi mano bai song. Hwnkhe norok oro duita number kisa ulta palta bo khaina nangnai, norok uansuk naidi. Hwnkhe tarpore chwng oro ma nainai 67, 67, tarpore 80, hwnkhe tini 5 tarik. Hwnkhe 5, 0, 8, tarpore 5, tarpore 2, sorry, 3. 2, 2, 8, 83 se wngnai bo. So, hwnkhe abo 83 tei 48. Hwnkhe tarpore 5, 8, 3, 1, sorry, 8. Tarpore 3, tarpore 1, tarpore 1, tarpore 4, 2. Hwnkhe norok nukha na 2 4, hwnkhe 2 4 bo thwngwi mano, ba 4 2 bo thwngwi mano. Tarpore norokno tei kaisa rinai, 67 80 67, tarpore 3 6 8, tarpore 5 3, tarpore 9 4 3 8, tarpore 3 7 1 0 8, hwnkhe chwng oro hai manphikha, hwnkhe aboni ulta khai phano phaina mano, ayang khe o number phano tini repeat kongnani chance tongo. Hwnkhe tarpore chwng nailainai 80 67 80. Tarpore chwng oro nailainai, hwnkhe 8 5 3 6 8, 3 8, 3 8, tarpore 9, tarpore 4, tarpore 1, tarpore 7, tarpore 3, tarpore 9, tarpore 0, hwnkhe 09, 90 bo phainani chance tongo. Hwnkhe norok nugwi mankha na oro. Bai song, norok je target manmani abo rwi rikha, oro bo naidi 80, tarpore 24, 48, tarpore 83. Hwnkhe aboni pore chwng norokno rinai tabuk house ending. House ending ni swkang chwng 67 80 no plus khailainai. Hwnkhe chwng oro 7, tarpore 4, 3, sorry, 4 se. Hwnkhe chwng oro 14, 14, 41, tarpore 47, 74. Hwnkhe abo bo norok thwngwi mano, thwngna muchungkhe. Tarpore norokno rinai chwng house ending, hwnkhe tini 3 tai 8. Only duita, 3 tai 8, hwnkhe house tai ending o norok thwngwi mano, thwngna muchungkha hwnkhe. Hwnkhe tini norok first khe second no success mano hinwi kha kao, house khe ending. Hwnkhe miya phuru naidi 80, mane second o 35 phaio, aboni man khe kogwi rikha second o 80. Hinkhe norok sai mankha na. Tarpore norokno rinai 80 phaikhe tamo tamo phai, aboni target norokno rwi rwmano. Hinkhe abo norokno ulo rinai bai aswk. Hinkhe tini bagwi aswkno, malaiyan tei next video o.